Highway rok naigeran busai mia tok polti samani pore horo buting khanai di takpon phungpan tok ko fram ni samani tok polti nai di ko boma haikai ko bini o chicken pox de hina tam ma haikai phaibe ko pura wana suka mo tam mo bang ma kalai kha nai di kang ki suka yang ro phung de ki ko ro ko chak chak jak yang ro go yakung ro go potong go iko pura tam jani kacak ni botol thama kya pura kirma chicha pungmang sitini molom rok ma phulai chuka haipan chi hami tabo khungkai seng doctor si than nang nai iko yang logo ma ki chuka tep chano khoda taka ihi abon chaka chicken ati chamani ama hami hi chaka hangkai kok khnaya chawo tabuk hingke ani masong usukango phaimani horni thoka nogo thana nailai tongo Kokborok tiar khaipai manai hingkai usukango bini kumui baksano phaikya hingka boka to hortam wngkha hingke bini kumui apro andro sutuna thangpurun boka phaikya ma kha ten dino phaimani ta budban dino tini hingkai to busibo sukuban dino Kokborok thalaika ta Kokborok to kai thalaika ke tara hin hoka ke ma songsi nogo phaimani tini ke thanglaika ani bwkrajwk bayengo thango bo sukula sina nang hone tini thangbaika tabo ke sungsimi Sinai borok sigang phaimani horni thui thakata ani ma song tabo no thangpai borok phungo. Hi guys, good morning. Tabo ke morning ni busa drop tabo ke angkisa ani room rono clean khabigina yang nai di test habje kunfano ke tabu mo table no ojagan table no ton clean khabinai ngai tabu nga morning no hoite vlog sing tongo tin vlog kha just kunu ya norok thamungnai maimur songnai asno genai tongni tabu ngai kisa thamok bagina pa oro bithi rok shampoo bokhorok brush ro every table log ligal ga to kha nei takmona ango bithi no kaisa ja kai diary banai mo to ani bithi mangno bithi saya hangke thiyano bithi baisi banji tongjo tam khainai sorry bo hamtaya bokrok sawano bisma sawano somni no sorry aram nangya ke tabu ang mo table no sigang clean khainai after hingke ayang bed rok jotono thik khaibanya hintongo ai an basa hingga to phai kha rabar na thaka hingga tabu morok thik khabya koni mami songai ready khaitona nangan phaike cha phaina nangna hingga sa sabai mani pore hingke rabar thumna thana nangan hingke bahai deba abunota sangkri rok bama hingke na tangai tei chalaina nango tabu go bokhogo bithi jotono dairi besinai je sana nangma to oro na haja sinai hini jotono dairi begina kholigla ingsuka thamongna saisung hingga sele thango haipano hoisu thamore na nang sitara mitrang to khabo norok bo musangya na kheng tong haidba tabo bithi jotono ro daire basinai asaka bithi kwang ma bokhok jotono bithi mang bokhorok sama tong bisima sama tong allergy bithi tong jotono tong pura tabo ke nai di ko hangoro clean khairika hajagani hankicha thamogoi rikata ating kata singa to lig lagai tabo hingke to table mani to thebri beka tabo hingke bed ni gunda roga konok sabai gena ko ekdom gunda rog lega laga ing tomaika hingke miya horo wati phaijak bolanga kachang hone komal jono kangsa chumlai mani bu ba hinga janala rok phyor begena ko srang sarang ka chin nok rok thep to hai deba ya bati nyo siniomo tamni jani nok rok ba hamte ya tamni hingke rangri rok rimba ga tangmaya hingke oro no khuchi muchi kama tonglai jabo ta hingke tabo hingke thep gana ko bisna rok ekdom sitra mitrang tomaga kerang kurung hai deba hingke no selur sajung rok theban hingke kun prung bo su bosai bo thebo hai pano raba rana thangja hingke ba angna thebai ma ton sine hai deba boirok phaitre ke laisi mai tamsi ligel ga ke tong ni hin jaga na nei mane kumpru to baksa busu boirok phaitre deba hai deba hingke abon bagai na tawo phaba thebaya ko ni ang mon thebai man pore hingke to kitchen no khamnai maming songnani bagoi tamo songjang no saimia ko tini kun chumu khutang kering tokha chachingo ganti no thangnai mani mokhatang chi kari hingke abon bagai no phat ke ang morong no thep kolang ba ke hingke se mokhatang rutugoi musongnani hinto katak to mo thebri ba kya bisna kichik stang ba haro ro kichate kichik thaka mo bojlong na sinagan tabuk mo
सब समय अतिके थेबनानै छेले र आम कुम्बरको थेबेरक त अनि तब हंगे तो थेपा का कुदम कम तब हंगे आं गान्दिना तब हंगे आं किचन रूम में सकबाय क्या किचन रूम में सकबाय मासे दिगलागा इंजा हंगे बताव मनो आं थामुबाय याकुनबाय नरक मालायनाय दो तब हंगे आं जतो नरक साफ खायबाय क्या गान्दिनो नंग नां ताब फ्रंनाय आंबो माय गासो साफ खाय क्या नाय जो जगन माइतु मित्रु जतो न होना बागै रेडी लांखायंगो हंगे अमर ओ जगह दाल के साजर जतो न होय गैस रख होय किचन खायबाय क्या नायते ngete mai box ri ka kukaro tabung ke tam musona ni abo no wanai to tabuk ka ang mi khon khagna ni thangi tungo mi khon go dok sana hanai yango thepung prai jak sbe ro kok thak bu phurbo theng mu thai bang mane mi khon khagna mi khon go dok sana hanai mi khon thachen huro khagna hayo thampu bang mane bolong sih bolong thuna sing thu sibu sandrai buai ju ayo theke tam se bolong lang bo beng thang mi khono ma i kor thaje muka kai khai muka skola te pa belang lang ka Ruaro sana shido khakti he kai ka mi khon tabu gyang mono godok sanai ta mukhtang kono kore hinga para rogo ngai ko timi khon rok thaja thui ma khang ke utni thogo haida romi khon tha thogjak sadeu bazani pai mani tam jan kling je gang thos thogya monon thogjago tabuk hingge bariwo lubia tang tham khagriya ko ni godo ni hain hai oise bariwo phai tongai sap bari bolong ba sukana geri watei mang hingge ba bolong thamaka ke ko lubia kora tung thang khangna him phemen kaini bthai kere yong chai se ba ka tabuk kyang sejna bulai bai besono bora khai janan hne bora khai tongoi ko nongna sejna bulai khangma rok nongno jemon beson bai sapulma rok phunungmalia saijungno video khaina saijungno ko yang mami songnani hingke ekdom no kosto ekdom no jingjal haima tongjago gabon bagoi no paile hule hingke bang tabuk bora khai tong direct phunukata tabuk hingke kani mainai di mokai sejna bulai bora mokai mi khon godok ang khagmani mo hingkai sejna berma butui mane sejna hontalita jakmara songsotan jateri sumtogri jak tabo hingka ang mai chasina tabo kyang mai chasina eko jakmara bosong na hawa koni chasina chaman pore hingka ang no haini haite oisa malanya tabo ngai di ko jakmara bosok chani na buti thokom beleng thoka haise tabo hingkai chani na tikasa jakmara bosok sejna bulai hontali rok chakhanga beleng ka ham hingka mi khon godok tongte bora tongke ba beleng thoka tabo hingka ang phat chawe akonei maitei chawe akon res khaben pore haini ro pete oisa malai finai tamni gano paithak jara logeri nai toni te ang nongni support baisi tong bele kena hambai ana suke hamjungman bagin rok tabuk hingke wati si wai tong saka bahai bo rabat thumpai drop bahai bo marok drop bung khawati wai tong tabuk ngai ko nai de hingke norok bai next video malai nai wati waja karen no korei ngai tinin bage sunung nai tata bye bye